tai au le nei au na mua le veinga le tapa au le langi. O le aua pepese whaatasi whetu o le tai au. O le aua au fia poto le mamalu o le tātou Pulega LA Saute. Tātou mafuta ma whailoa i le manuia. O tātou mata si le whai le angala lei. O tātou whatapai le tūnoa le tua. E watu ai le limo le whatalofa i le paia o le au whainga nuenga. Sui lau sunga le whailau tusi. Le teo aloa, ia e me sei foi sunga whengainga. Tai nane le rolo le tātou Pulega LA Saute. Mai ona maunga tele, sei pa i ona waiti. Pulega LA Saute, God is good. And all the time. And the leile tua. I te mi uma. Come on now, God is awesome. Let's tell everybody. Let's set the tone of our worship. Go out there and share God's love. Tell everybody that God loves you, and so do I. Check. Na ia ave a uanga sala. Na ia ave a uanga sala. Na ia ave a uanga sala. Tenei wa o sa loto. Tenei wa o sa loto. Tenei wa o sa loto. Ele la tua. Tight. God is good. And all the time. God is awesome, people. Let's tell everybody today. Let's worship. Sanga imaya. Awina mayo to finagalo. Se fa pipi mo matoloto. A o tatu sa ili matangi. Ai mesia I fo ile angango le tapua I lumo le tua. Ia ala langa ile li le lalo langi uma. Io to au natu ile li male fia. O mai e o tau iona luma ma le alanga fia.
I o watu, i o tō watu i ona whaita toa ma le viinga, ma ona loto a ma le pese. I o tō vivi i atu i a te ia. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. Enter his gates with thanksgiving and praise. Let us pray. O Lord God Almighty, Pulega LA Saute sings unto you a new song. For you have done marvelous and great things. Your right hand, your holy arm have worked salvation for us all. Lord, we pray of your blessings as we come to you in all the tones. Unto you the glory now and always. Le ali'i le tua sirsini e se. Mātou pe pese atu I le pese fau I lau fio. Awae mawalunga ma sirisiri ese ngā ruenga au lava a au. Wa whaalia pēr lo wang le lei ma lo walofa le mawai e ala I le whao le tanga. Wa whaalia ai la wami o tonu nei ma so umalava. Pule whaasoa mai lo wanganga pa ia. Mātou tāu fi mawai lau whaamanuianga mo I mātou I le nei tai au. O Yesu Keriso le li whaola wa mātou tatalo atu ai nei. Amene, ma amene. Nā tātou tāpua I atu I le tua. I le pese o saunia, I le kālesia, a le Etena fou, la au fai pese Etena fou.
atu le tātou whailau tusi. Ia wā i le pia mo le tātou nofu malamalama. Wha moe moe o le nei tausanga. Ia le tuai tātou whailau tusi. Sua ia tito peni amina. Ia Whaafitai le au whai pese e tena fau. Upu e sula i tō ngā le atu nuu. Se ua au sa pai a whaatua ele ele. Ua le ole lea sa o whaala le lei. Ma na iele vi inga o le atua to mua ai le tāpua inga a le tātou pūlenga i le nei tausanga whaafitai. E upu e masani ai. Lafo au mea i le vai, au ae toi maua mai. Lafo au mea i le vai, au ae toi maua mai. O whainga taulanga, o le foai, e ka le sia taitasi, e tuuina atu, le ka le sia au au ana ngā luenga whai. Masani ona whapea upua le atunu. O lau pule lea wa o pati patia. Wa o pati ta oto ma le fia fia. Ua se ie e fua i le atutia. Ua o se la ei o se manaia. Pulega LA Saute. Whaafafonga i lau whainga taulanga i le nei tausanga. O le atau whai oto atu. Ma tātou whainga taulanga. O le tausanga lua e peo na tu inatu il poro kalame. Le kalesia i tena fau, suaile sunga il toina, maltinal pulenga. Tausanga lua, se fulu maltasi afe. Se fulu maltasi afe. Tausanga lua tolu, tausanga nei wa tātou iai, se fulu malelua afe. Se fulu malelua afe. E kalesia le United Samoan Church, me olo ngā lulu e ai maltina ia alisi, tausanga lua sful ma le lima afe. Lua sful ma le lima afe. O le nei tausanga lua tolu, lua sful ma le ono afe. Lua sful ma le ono afe. Taulanga LA UCC, suaile sunga il whiangainga ia tairau, malfaltua ia ruta, tausanga lua, tolu afe. Tausanga lua, tolu afe. O le nei tausanga lua tolu, fa afe. Fa afe. O le ekalesia, i Fort Cavaso, i Texas, suaile sunga, ia muasau, ma le faltua, ia fia mama muasau, o le tausanga watuanai, se fulu afe. Se fulu afe, o le nei tausanga lua tolu, se fulu afe, lima se lau. Se fulu afe, lima se lau. O lau whainga taulanga, tele, pulenga, tausanga e tuanai, fast full maleiva afe. O le nei tausanga, lima full mal tolu afe, tasil se lau. Lima full mal tolu afe, tasil se lau. Whaupopo maile, taulanga le fionga ti a kono to ina o tanga luenga. Fionga ti a kono to ina i a tō. Wa ia whaupopo mai so soani il whainga taulanga al Pulega LA Saute mo nei tausanga. E ono se lau tā la. E ono se lau tā la. A tu i ai mal il whaupoponga al tātou taulanga. Ona a maua ai leo le au whainga. Limas pultolu afe, fitu se lau tā la. Limas pultolu afe, fitu se lau tā la, o le taulanga tele na. O le taulanga le au tau mawhai. E kalesia i Etena fau, suaile sunga il toina, maltina al Pulega, Tofaeono, tausanga lua, tasi le afe. Tasi le afe tā la, tausanga lua tolu nei tausanga,
tasi le afe, lima se lau tālā. Tasi le afe, lima se lau tālā. Ekalesia le United Samoan Church, lo manga luai maltina ia Alice, lua o lua tasi le afe lima se lau. Lua o lua tasi le afe lima se lau. O le nei tausanga lua o lua tolu, tasi le afe ono se lau tālā. Tasi le afe ono se lau tālā. O le ekalesia ia le UCC, wai le sunga ile, whengainga ia tairao, faltua ia Rota, tolu se lau tālā, le lua o lua. Tausanga lua o lua, e tolu se lau tālā. O le nei tausanga lua o lua tolu, lima se lau tālā. Lima se lau tālā. E kale siai, Fort Cavasso, Texas, sunga ia moasau, malfaltua ia fia mama moasau, lua o lua, tasi le afe. Lua o lua, tasi le afe. Lua o lua tolu. Tasi le afe se lau tālā. Tasi le afe se lau tālā. Whainga taulanga o le tausanga lua o lua le taulanga le au tau whai. Tolu afe valu se lau. O le nei tausanga. Wha afe fitu se lau tālā. Wha afe fitu se lau tālā. Taulanga ale au leo. Taulanga ale au leo. Ia, ole tausanga utuanai le kalesia i Etena fou, tasi le afe tālā, e tasi le afe tālā. Ole e kalesia le United Samoan Church, o yo tausanga nei mo Etena fou, e afe lima se lau. E afe lima se lau. Le United Samoan Church, tausanga lua o lua, afe lima se lau tālā. E afe lima se lau tālā. O le nei tausanga, e afe ono se lau tālā. E afe ono se lau tālā. E kalesia LA UCC, tausanga lua o lua, tolu se lau. Tolu se lau tālā. O le nei tausanga lua o lua tolu, lima se lau tālā. Lima se lau tālā. E kalesia i Fort Cavasso i Texas, tausanga lua o lua tasi le afe. Lua o lua tasi le afe. O le nei tausanga lua o lua tolu, tasi le afe se lau tālā. Tasi le afe se lau tālā. Tua wha il taulanga tele o il taulanga lau leo. Tausanga o tua na e tolu afe valu se lau. O le nei tausanga lua o lua tolu, wha afe fit se lau. Wha afe fit se lau. A whai e, tō whaatasi le, whai ngā taulanga atoa a le tātou pulenga, taulanga tele, taulanga au tamwhai, ma le taulanga le au leo. O na mau ai leo le au whainga atoa le whai ngā taulanga le nei tausanga. E onos fulma le lua afe, lima se lau tālā. Onos fulma le lua afe, lima se lau tālā. Ia, upo e masani ai. Sao, whaala le lei. Whaaftai lau foai. Wale whai ngā taulanga, ia wale tātou sao. Mo le e kale si au, e peo na tātou iai le nei tausanga. I lo uava, ma lo whaalo al tele, whaaftai. Tam whai atu se whaamtalanga se teimi o momua. Tu sai foi ma le whainga taulanga le tātu pulenga i le nei tausanga. Te nāua o tau whaafonga, tātu whaalongo i lona manino. I a lo soifua pele tu i le pulenga i LA Saute. Ma lo whai taulanga, whaafutai le sila i le tua ma le ngā ruenga. O le a tātu toi vivi atu i le tua. I le pese o saunia le United Samoan Church, USC, o le a tātu pese ma vivi atu ai i le tua.
After USC, ma na ia vi ingo le tua, ma lo te pena for sengo le wasafo. Let's listen and hear the word of God. O le faitauina le tuspaia. Sitilane le tusi fitfilia ma le whenga tuai. Ke neselo na mata upu e wha. Au le amata mai le tā faitau mai le whaiupu mua se o atu le lima. Chosen passage from our Old Testament, Genesis chapter 4. We will read responsibly from verses 1 to verse 5. Tātou whaitau mwhaungana tātou tuspaia Samoa. Whaafonga maia. Ia whionga paia o le tātou atua. Wailoa e a tamula nā vā o Eva. Ona tō ai lea o ia. Ona whanau mai lea e ia o kaino. Wa ia whapea ne foi. Wa au maua le tangata mai le li. Wa o ina atoa o aso. Ona watu ai lea e kaino o le fua o le whanua. O le taulanga i le li. Fai upe lima. Luka le mata upu se fulmar fitu. Ato a mata mai le tā whaitau mai le fitu. Se o atu le fai upu se fulu. The Gospel of St. Luke 17. Verses 7 to 10, we shall read responsibly once again. Lucas se fulmar fitu. Fitu se o atu le se fulu. Oi fo I so o tō. E ana le au na o suatia le ele ele. Po o leo leo I mamoe. E whai atu ea. Pe a sau o ia I le vau. Sau roa ia. I nā te oto e ai. E whaafitai atu ea o ia I le au auna I le wa whaia mea na whaia tuai. Ai lava I le ai. Adam laid with his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord, I have brought forth a man. Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flocks, and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions from some of his firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering. But on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. Opo le tua, o a fionga fola le tua. Anganga pa ia helo mātou so soani sili, a fio mai, a oha o mai, ina ia tapu e ina le tua la mātou vai. Ia ina ia utupupu ina I foi la mātou le lava. Ia ua fionga pa ia. Ia te oe pea o lava vi inga. Le wha manu ma le wha le tanga. Nei se io I le wha lava. O le tātou tatalo. O le a taitai ai tātou. E le sunga ia taito peni amina. O le tātou tāru tele. O
Pulega o le a tātou o atu whaatasi I luma o le tātou o tua. Tau finangalo mo tātou loto. Se o tātou o moli le whaaftai. O moli le tātou whaamaulalo. Ia ma tātou tatalo I le atua mo ana whaamanu ianga. O le a tātou tatalo. Tu maulo pa ia. Tu maulo mamalu. Tu maulo sili sili ese. E whaamanuina lo pa ia. Whaamanuina lo mamalu. Whaaneeneina lo sili sili ese. Le atua o le vavau. E o il whaavavau. E mai le amatanga. E o lava I le ngātaanga. Le atua o le ola. Le atua o le malosi umalava. O le puna o le manuia. O le puna o le tamau ainga. O le atua lau a fio. E la e lava lau a fio I vi inga. O lo walofa e tu noa. O lo walofa e muti muti vale. O le alofa e tu li loa. O le alofa e tau muli muli. O le alofa e lave ai. O le alofa e pui pui. Le atua. O le vi inga ma le whaafetai. E le lava upu al tangata. Whaamatala tala ai la ua fio. A o loto. A nganga o lau whanau. Ua whaatumulia le atua I le whaafetai. A wā o le mātou talitonunga ma le mātou whaatua tuanga le atua. O le mātou wola. Ua na o se funga o le vao. Ua na o se ata ata. E iai nei. E mo watu. O le aso ata e ao e tau mate. E whai tau I le ato. Mātou tau mawhai e whaatua tuanai le tuanai. Tuli mata I le lumanai. Ai mātou tali tonu mātou wha moe moe le atua. E lumanai I lau a fio. Ai a mata I le taimi nei. Taimi nei e mawhai ei ona mātou vivi. Taimi nei e mawhai ei ona mātou whaaftai. A wai whai tau le ato tai au le atua. Na ngona nā o le pulenga. I le nei aso. Na ta ape. Na sala lau. O ala na uia. Le ea le fonga ele ele. E le mātou te le I loa ala le atua. Sa mātou tuina I la ua fia o mātou fuafuanga mwha moe moenga. Le pulenga malana tau au fianga. Sa mātou tālo sia. Ua leo so mātou mā losi la le atua. Ua leo so mātou poto ma so mātou iloa. E le ai fo iso mātou mawhai na mawhai ai. Ma li ai leo upo al fai salama. Le ali ie. Ana le sea noa malau a fia. Manue whano I mātou I le ala. Manue male lemo I mātou I vaitafe. A wai mātou te le loa. Le ala I luma atu. Le atua lea wa e. Taita ina mai lau pulenga. Wa le ngata o au nā whaife au. O ta mao ti nao whanau. Le atua wha whetai tele. Wha alialo walofa tau muli muli. Wha alialo walofa tau tai. Lo walofa muti muti vali. Na e leo leo. Na e pui pui, na e mua mua, na e muli muli, mua au muli au. A lea ua mātou wawhia. Lea ua mātou ulufale ilo malu malu tāpuai. Osi la mātou taulanga. A o le vi inga lava ia le atua. E tu mau I lau a fia. Wa e whaafonga le whainga taulanga lau whanau. Mai lea e kālesia. Ma lea e kālesia. Wa e si la fia le atua le whaingo fia o le atina e o ainga.
Wa e sila fia le whaingo fia o le ngalua i le pō ma le ao, vevela ma le malulu, le sautia ma le laina. Wa e sila fia le vai ma le aungo ngata o mātou tangata, le atua, na lātou wha pona, na lātou wha toe, se mea mo lau a fio ma lau ngā luenga. Lea ua lātou foai. Le atua wha aftai. A wā o au wha manuianga ia. O fua ia ngā luenga o lātou a ao mo mātou lima. O fua ia o ngā luenga i le ala usu. Ia male tu lua o pō mahau i le vevela male malulu. Wha aftai tele le atua. Wha aftai wha manuia. Lea ua mātou o fuatu. Ai ofo ina atu ma le nei pulenga. Ofo ina atu ma ona tangata umale atua. Se ola wha o ngā. Se malosi ta ua ngā ina. Mai ai lau au nā toa ina o whaife au mo la tau taitoa lua o ti a kono o ta mā o tina. Se ia o ai se e titi o le nei pulenga le atua. Ia ta ua ngā ina le ola. Au na lau a fio i so se ala. Whaftai. Manuia. E ta māmal tina nei pulenga. Manuia le kalesia i Etena fau. Manuia au na whaife au. Ma o lato taitoa lua o loo. Tau asuina le puvai o le ola. Au le UCC. Fort Cavaso i Texas. Ia mai se fo i le United Samoan Church. E le mawai au wha manu ianga. Wha awhitai le atua. Wha awhitai tele. A wālo wha au ngā ina. Mō lau a fio ma lau ngā luenga. Tele a mātou wha awhitai le atua o ala au wha manu ianga e. E le mawhaina mātou wha matala talaina. A wā o le ola e iau a ao o le mālosi e te wha afowina. O ta mao a inga e fōai. O mea uma ua mātou maua. Le atua. Maua lunga. E le lava upu. E tangi ai le loto ma le anganga. E muti vale le alofa. E whaafai ngata le atua o na mātou mana tunatu i ai. Ina ua e foa ilo walo pele to tas. Na lato fa sa wa, na lato fa sa taulo, na lato tau mawhai e tanu i le tunga mau. Le atua fa aftai. Fa aftoi soifua manu malolo walo pele o Yesu Keriso. Ua mātou maua ai le ola. Ma mātou maua atili ai lava. Tu maulo vi inga. Nei maso Ia ai mātou te tau mawhai e wha matala tala le atu. Awa po le alava le o le mātou ngangana, po le ale tele o mātou upu, po le a whoilo mātou poto, malo mātou wata mai. E le mawhai nā ti aianga sala al tangata. E mātou te le mawhai o na tānu mia pe wha alilo ina. Le tangata malona. Le atua. Maia i o mātou loto. O mātou mawhauwhaunga ma mana tuna tunga. E o lava i upu matala o le ngā o inga ma le whaatino ina. E anga sala lava le tangata. Pulega e kalesia taitasi. O au auna. O ta māmtina, o a mātou whanau. To tono ngā luenga, to tono mātou aina. Le atua ia i o mātou whale tonu. I le au maia le mātou ngangana. I le mawhai le tele o le muanga ngana. O na mātou tau mawhai ai le atua e wha malia ina lo fina ngalo. Ai ua mātou tali tonu le atua. E na o le suafa o Yesu Keriso.
Malona toto pa ia na wha malingina. Pa wale o le ala. E le ai asa isi ala. O le nafo i le atua ua mātou to tutuli atu ai. O le nā ua mātou wha ato ese atu ai. Sila sila alofa mai. Le tangata le ekalesia le ainga le pulenga. Anga sala le atua. Ma wha maangalo i toto pa ia o Yesu Keriso. Anga lue ai lo wanganga. Ni anganga fau ni loto fau. Ni tangata fau ni manatu fau. E au ngā mō lau fe au malau ngā luenga. To tonu o ekalesia ainga. E o ai mafutanga. Le atua o le manuia o le tamao ainga o au ia foa i mai. O le malosi whaafowina o le ola ua iou a ao tului ma e whaafowina. Whamanuia le nei pulenga. Whamanuia o mātou mātua le pulenga lau au nā toi ina maltina. Whamanuia le kalesia i Etena fau nei. Le atinae le soifua au na maleola ngā lului. Le atua ia tele ai sovi inga. Whamanuia lau au na tai rao maruta. Le kalesia i LAUCC. Le atua na le nganga o lau a fio. E mawhai ai mea uma. Ai au wha manu yanga. E o ai ta māma tina mātutua whanau. Le atina e mafua fuanga, le atua la fuai i lau a fio. Whamanuia le kalesia, Fort Cavaso i Texas, lau au na whai fe au, Penet mafia mamamu asau, le kalesia mauna nofo atoo, le atina e maise le ngā luenga, Polo lātou ngā lulua e tau mawhai e atia e le atua. A wase malu tāpua. Le atua e manuia mea uma. I lau whaatasi mai. Ia iau wha manuianga. Mo ua maltina. Mai se le kalesia i le United Samoan Church. Le atua o lo wanganga. Mātou te mawhai ai mea uma. O a mātou wā tinae, mai se le ola wha le anganga. Ia tau wā o ngā ina i mātou uma le atua, mō lau fe au malau ngā luan. Le sau ninga i le nei aso, le atua fe soa soa ni mai. Staimi mātou wha longolongo i au a fionga, so soa ni lau au auna, o le a fola ina. A mātou, Wangawangaia fo i lou lao ai pa ia. Mana mea uma le atua i lou whaatasi mai. Mua mātou taulanga le ngata o tupe a o vi inga o lau a fia. Nisi o a mātou ta talo ta mā. O foi nā tuai ma mana o ngā uma a inga e kalesia ma le pulenga. Whai a lou fina ngalo. A ala tu uma i le suafa manu malo Yesu Keriso. O lo mātou wali ima lo mātou whaau. Amen.
Se tātou tō vi atu I le tua, I le pese o saunia le USC, United Samoan Church, le vi inga I le tua. Na wasu atu le whailau tusi e piso soani le pese, o longo inga le whatu tuaina le vaenga le malu. A mai ale pese, ia asi ma le tau vasenga, I o le au ino le tātou, se le wha mole pe mai ale pese.
pati mo le tātou au whai pese USC. Ma lo whawhtai. Su maiti a kono whaman mole. A wale au ino le tātou sene. Ali. Le ava ma le whaaloalo o mātou laulau tutua tuai. Sulaina le tua le taulanga sili le e saunia mo I mātou ma le lalo langi atoa. Iesu ke viso le mātou li I whaola a o lo walo pele. O le awa fausia I le nei whai ngā taulanga. Te ma, e oe ne titi ma whātau waa, ai mātou ma moli atu iau a au. Ma le nau ta inga ia tō mai lau whaapa ia. E au mai a lau whaamanuia ma lau wāanga le nei. Ia ina ia tofu ai le tangata malona. Le whaasoa pa ia mai le langi. Ia whaape nāna tufi tau whao ai lau whanau. Ia e whao au ina le ngā luenga. Ono Iesu le ke riso le mātou ali I whaola. Wa a wala tuai le mātou whainga taulanga. Amene. O le tātou whailaunga, e langona pele anganga whaafutai I le tua. Ia awalo na whinangalo whaailo le tātou e kālesia I Fort Kavaso. O le na tasi moe moe aisa lātou whinangalo. Ia vele sunga ia moasa auma le whalatua ia fia mamaha. E whai mo lātou mātua I le ngaluenga. O le awa amai e le tua le nei lau lau le lei. Wa fei loa I fia malana au auna ma le tina me sei foi. Le pa o le kālesia I Fort Kavaso. O le ewa mātou tō fia ma whiliwhilia. Ia na te awina mai le sāwala le nei. Put your hands together, people, for the very first time. He's standing for our Pulega. Le sunga whenga inga ia Bennett.
Moa sau, a wale tātou launga. Greetings and taufa to you all in the name of our Lord Jesus Christ. Sa fasitala sa tasyo, fai fo. Le problema sa mga buhay fo ini. Ikay mo ko na. Ya, taon mo atule. Fai awai tofia loina. E fai la uma bina da leina. Ya so wa. Yang tu la leo. On fai pe am. O fa pe mai. See, when you are the new kid on the block, you're going to get all your first things within the Pulega. Ayaja, it's not so much of a negative thing. So, you know, but that, oh no, we have a Noah. Wa, ave ailo nei whatauvaa. E whaia se upu whamalosi, ao se whiaua le tala le lei, i le tau fianga le tatou pulenga, i lana whaina e, lua luas. Ia wau le olo i tusi, olo iai fo le teo tupe, ia wa apa mai lava le toi le whatau waa, o le whiau, a fuata basto. Toi ne whaftai mo le, o le whae ea. Ai se i tau ma whai lale. Whai whi au fort ka vaso pea. Ia maria fo ia te oe upolo mutu. Ma maonga o loto leli e. O lo papa ma le na te toki. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing, Lord, my rock and my Redeemer. E pēna whātulanga ina mai e le tusi au tau mawhai le kale si au ao. Mo le asao whainga me. Me luas kasi luas futolo. E lana tusi au tau mawhai. Ao le aso sa le ewa tuana ia. Ia ia. Sa whaita wina. Le kenese. Me ta au koe wha. E wha ina le whai o le pue lima. Ua mai le natua mo le yasu. Ao apelu. Ua ia patu foi ulu ai tama na lafu. O e peka I lava. Ua sila mai le ia apelu. Ato. Kaino. Mana tau. Abel also offered fat portions from some of his firstborn of his flock. The Lord looked upon his offering, but Cain, he did not look with favor. Our theme, according to the EFKAS, to see how Tomafai's weekly lectionary for last Sunday, highlights sacrifices made in the heart
spirit of joy, God chooses to see them. Ua whai e loto ale ngā whiwhia sila i e atua. Ole la unga e sua whamamau. Ole atua le te male halo e ngā paia. Amen. Tuina le tala le asa. Ole tala masani. O to afonga matatu yai. Le tala a kaino pelu malanga ngā tulanga i le atua. Asi sila yai le atua. Malaysia sila yai le atua. Ale tala o au maia. Mawhaia le ale si au au. Whangu mawhamanatu yai tātou le atua. Atu ma le anganga whiawhia. Ato haki ma le loto o marie. Anganga whiawhia. Loto marie. E le tau te o tātou le nepu. Ulu yo tātou tangata. Ai tātou te whisilingia pe ai sea. Lona mawhanga o taia e ole o fua pe. Ai le sila e taulanga kainu. Ole moni lava. O te pena o nisi o lea wata ma mai ma lea whatu wha o le whenga i tua. So ma. E lea tua sin se. Le whai talia ma pule au au e whai hai pa iunga i le talia ma le talia ina. O le sila ma le sila. Tato langa u fwoi tui. It is God's sovereignty and authority to elect whether to choose and accept. Look away and ignore such offering. God sees our hearts and needs. If they are not offered wholeheartedly from a clean and pure heart, and most importantly with joy and faith in Him, tato whaia fua. O taulanga wa whaia le loto ma le anganga whiawhia e sila iai le atu aisha. Awa ko yo mea i o whaia whakasi mo tātou loto ma tātou nganga. Ua whatu lia le whiawhia. E ma whai on tātou whapeani. Ale ona o le loto o whamaleina ma le tangata o whanga e tia. Ma unga ia ai e whai e si mo le. O mea oma o whaia. Ua whai o le whatu tua. Mea e pia sila ia e atua. Atolu whape se whi awu ta o le kusita le tale tala yu pa langa whaia mo le atua. Manino tala sila le atua langa apelu. E le sila e taulanga. O te tonu mori mauma whamawina ni mapuanga le talia le ina o taulanga ia e le atua. A o fesili e whatupu manatu. Pena sili atu e le taulanga a pelu nai lo le taulanga a kaino. Pena maua e le tau e le ina e le atua. Ima winga whaalia o a pelu i le atua. Whai mai le tala sa whai tuina. Sa e kaino nisi o fua o le ele. Ai sa tu wina atu e a pelu le sili na te mawhaia. O ulunga. Ma manu pepeti mai lana lafu. Kaino na ave nisi, a pelu, ave mesili na te mawhaia. Cain offered some of the many fruits from his harvest. His flock. See, most we do it from our hearts. We do it with joy. And in faith that carries feta ia fai tau te whaia melelei pe le taliaina e o tau kene te wha fai bue fitu. Tā oi o inga na whaile na mata le whai tua le tu ina atu ai me sina ia maua. Ma tu ina atu atoa o ia lava i le tua. Hao kaino sa le leile mea na ia whaia.
Wa no o ia male foa ia tu male fa tutua. Wana le foa ina le mea sili na te mawhaia i le atua. O le tauia la tau o e whai mea sili ma sa ili atu ia te ia fa tutua fa maoni. Ta ue ia o ta ma whai mea sili mo le atua. Mai le tau loto tau nganga fifia. Ma tu la ilo tatou fa tutua. Wa no ma le fa tutua. Le tau tatou tau langa whai tupe taimi mo le atua malana ngā e whai fua i mea. Tu sa tātou mai whenga fo. E di haluka me o lo tātou. A o le whainga tu ma oti o lo tātou li o Jesu Keriso le ala fua e whai ai a tātou taulanga ma au nanga i le atua. Ua whapi o tau pe a uma o na whai o mea uma ua polo i nātu ai a te o tau. Tau te whai ane o au na lea o ngā i mātou. Hawa o mea uma e ao i o mea ia ua mātou whaia. Hawa o mea uma e ao i mātou whai. O mea ia ua mātou whaia. Whai o tala ina le nei foi taunga. O au nanga e le tauia. Po au nanga e le taungia. The unprofitable or no reward services. How ne fisilia tu lai mai. Ole hale fa e la tatou pulenga ma la tatou ma tatou. Fele o lo tatou na o lo fa tino le atu. Ala le wana ekalesia malepule. Why do we do what we keep doing for our churches? Whai ole tau singa ole au whainga luenga, o tali ngā tofi, o whainga tau langa ese. Ai masi ai fo i le tau o siosi, o le atiai o le kalesia i lona i tui fafu. O whea le olo o ta ele ai le au mafola ma le lima foai, o le au whatuatua. Whapei ona e a au rufia ai le tau sanga, ma le tau sanga. Fai mai le foi upu e lua o le pese a le alii o misi ne weli, le pese le se lau fitus fulu, tato tus pese Samoa. Ele o le taui po le fiesau, au le ngawa lofa i le ave au. Awa o tato ua fai amalaia, a o ia wana fai o le tongi ola, tato te ola. O lo ta oto le nei foi upu le fa vai fa mata upu sili. E ona te ele ai le soifua foi natu. Ma le tau tua fa tino e fai le tangata i luma o lo natu. Ele fa e a fua mai ona le fia mau o se taui. Ele fai foi ona le fia sai di lanu i luma o le atua. Ai fa vai le ngawolofa. I le na mua i fa alia mai lo na lo fatutnoa. Le watong yolai nai ma uata wami to minai o tato tanga sala. Ta se ole me ma tuatu fa fe ngai a. Le mata opsi sili el fat pesa Samoa. Ma le nga so lo lo yaile la lo langi ma lo tato watunu ine yo po. O aso nei lo fa nga solo le soifuanga i se fatu langanga o fe fata wa inga tutusa. Equal trading concept. E avatu ni lo, au mai ni lo. O le upu ai masani ai o tofa le polu. Se ai lo au tonga mau. O ke lo fo oi si ulepa. Le ata o fe fata wa inga tutusa. E sei ai ona sa ma sei mai. O le fa vai o le lofa tulai. O le fia tauia o le alofa na moai fali. The foundation of giving we give because they gave. Ai fo yo le mafuanga le ai. E mafua ai ona mui ai nga poto pe atu lai mai se fala lava o se tasi ia o se tangata e le o si ai o so dei
O lo tuli mata ina e tangata uma se tauita la whengai mua lato tautua whatino. So se mea lava e whaalu, e tele lava ina tuli mata ina sina mea e toi maua mai. Giving an expectation of compensation. Mai le tau mate, le iaio le lava la ngona. I le tele o a tātou au nanga lo whatino nei i le atua. E ala i le tautua ina o lana i kalesia. A ve haile soifua au na mā tātou tautua lotu. Māla o lo tātou sa ili lanu ai i luma o le atua. Tole mataina ai e le soifua au na ma le tautua lotu. Se tau i tala whea ngai mo le auru fia ma le tauti ngā o tātou tangata lotu. Ngā solonga masani ia o lo o iai nei o le pō. La ngona ma mawhauwhaunga whawai ia. O lo whawai ai le soifua ngā lue. Ma le ola au na i nei o na pō. Ai tasi lona. E whete e nai, ma e tu whawhe ngai ia la ngona ma mawhauwhaunga. Ma le whea au le tala leilea o lo whamawina e luka. Whai mai luka. Ua whape fo i o tau pe a uma o na o tau whai o mea uma na polo ina atu hai a te o tau te whai ane. O au na lea o ngai mātou nei. Hawa mea uma e ao ina mātou whai. O mea ia ua mātou whaia. Whai mai luka e le nofo ai tā lafu. Mai le sai tia fo i le tua i ni ngā luenga whatino a tangata whatutua. E le lima taina. Pe no tia fo i le tua ona o ni a tātou tau tua whatino e whai atu moia. We do not entice God with what we do as Christians. Mai le tau wifo i le tua le ngā sehama le haurufia o lana au whatutua. Hawa fo i o a tātou whatua inga tau si. Ma o tātou tiute tau ave e o mai whatasi ma le ave ai o i tātou. Ma ta lii ma whawhine o le tua. We do what we do because we are the sons and daughters of the most holy God. Let me back that up. We do what we do because we are the sons and daughters of the most holy God. O le whātau tō le mitai malana au na leo lo whamawina luka. O lo whaalia manino mai ai e le alii. Le a veo a tatou au nanga e whai ma awala tatou te maunu ina ai le tua. Ma ia ina ai so tatou tūlanga fau i ona luma. O lo wha manino mai e le nei whata oto. Le wheso ta inga i le vao le whaola ina. Le ta ua mi tonu ina. Ma le tangata whatu tua malana tali atu. E hala i ana ngā ruenga. Le tangata wailoa. O ia o ta ua mi tonu ina e le li. O le tangata leo ua manino. O ana ngā ruenga whatino, o ana whatua inga e o mai whatasi, ma lona tūlanga o ia o le atalii, ma le awha whine o le atua. O le winga leo o le whetalai ngā leri. O whape fo i o tōu pe a uma o na o tō whai o mea uma, na polo ina hatuai a te o tōu. Tau te whai ane, o au na lea o ngā i mātou. A wao mea te tau na mātou whai, o mea ia mātou whaia. The things we do is what we ought to do. Pe pule ngai, ma le maaftanga, le nei tu aso. O lo whaata oto mai le wheta lenga le nei a le alii, le ala fua e te tau na whaavai ai le soifua ngalue. O lo manino mai fo i nei le mawhauwhaunga whaavai e te tau na ta ele ai, so se au nanga lava tātou te fia whai whatino mo le atua. O tātou whatua inga tausi mo tātou tiu te tau ave. E a fua mai ina o tātou manino ua umaona ta wami o tonuina matongi o laina i tātou uele li. O le tātou manino ta warumanga ia. O ina e mawhai ai o na ave sea le maungasu. Le olo o whaalua whe sasi ai le soifua o fo ina atu o le tangata mo le atua malana ngā ruenga. Hoi nei fo i e mawhai ai o na tau fia ma ave e sea ai le wheau e le tangata o ana ngā ruenga whatino e whai mo le atua. Whai mai tātou matua. A o apelu o ia a vatu urua i tama ala na lafu. O e pepeti ai lapa.
ua sisila mai le li ia apelu atoa malana taulanga. Ai pe tai o kaino malana taulanga ua ia le sisila iai. Le pule ngai. Ma le au whaalongo le nei tuasu. Awane i tātou toi ua le nati o le tua. Ia whaamomua le tua i mea uma tātou te whaia. Whai mea sili mo le tua. A ia whaia mai le loto ma le nganga ua whaatumulia i le fia ma le whaamalia ina. O la ngona whaalia ia o le tangata ma na ngā luenga ma taulanga uma ua whaia o na le whaatuatua whaamaoni i le tua. Pule ngai. Wa o tau taulanga ua fo ina mo le atua i le nei aso. E le masalo salo ua sisila le atua i la o to whainga taulanga. Taulanga ua whaia le loto umale a nganga fia. E fia sila i ai le atua. Ai o le taulang sili le ana whaia le atua mo i tātou. Le taulanga leo foina. Mai o lona alupele o Yesu Keriso na ia whaia matongi ola mo i tātou. Leo lea tātou whaamana tuina e ala i le sakarameta o le whaamantuna. Ina i o tātou maua le ola atali. Ni maso umai o le whaavavau lava. Amen. Pulega le nau o tau whaafonga. Ia wale whaamoe le nei tai au. O le launga le nau le whainga mea o le tātu pulenga i le nei tausanga. E pe ona whafonga ina masau no aina. Le sunga le whiangainga mai Fort Kavaso. Ai, maanai a fwoi lea. Technology is beautiful. Ono wale mawhai ona ma au maile, ma malu le kānesia, e ala i lana au whai pesi. Ia e lena te pena lava. Te pena lava lau whai pesi e mese le nuu i Fort Kavaso. Ia a wase vi inga tau i le tua. O lea atu whaafonga ma tātu whanangolonga. O le vi inga o le tua, o saunia e lau whai pesi mai Fort Kavaso.
Patu le sunga ya taireo. Ia wale sakala me tapaia o le tua le talisuanga le ri. E pe ona pasia le asuana nafi. Ona unisi o alo ma whanau e whaasino le nei e kalesia. Ia le watu ina atu I luma le mamalu o le pulenga. Ina ia whao fia I titonu le mafutanga a le e kalesia. Le wala watu ma le anganga whaanoalo I lau sunga le whaila tusi. Sau noa ma fola fola. Unisi o I latou. Ia wale whao fia I titonu le tatu e kalesia ma le pulenga. Tasi neo vaenga tā ua o le soifuanga whakerisiano. O nei ei e kalesia e le tali tonu I le aonga sa ili. E iai foi e kalesia matapua inga e tatala le whaamantunga e o a I tamaiti ma whanawiti. Tal tonunga le kalesia whaapotpotonga kerisiano I Amerika Samoa mai le tuspa ia a o le tama e tusa maona ala. A o ina matua e le toi tea e se ai. Tātou e whaataua ina le aonga sa ili al whaife au. Ina ia matua malmalama, manino le tama I titi, le teinei titi. I lona whaatua tuanga, I lona taltonunga, I lana tuspa ia, ma lona atua. Ma le ali o Yesu Keriso. Le melea. Haftai le sunga I to ina o mawhai, o na tuina le whaao fia o le la whanau, nisi o alo le nei e kalesia I Etena fau, ina ia manino le tātou pulenga, I le tāua o le whaamantunga, ma le tāua o le aonga sa ili al whaife au. Whai mai Paulo. Whai mai Paulo. Sue lo tangata. O le whaamantunga o le tino ma le toto e le o se mea e naona talia ta whaoloa. O le mea e paia. O le mea e paia. E ua le nao se areto. Ua le nao se waina. A o le tino o Keriso. Ma le toto o Keriso. Mai Paulo aua. Tau te ai wha a le tatau. Mo whanau o le a wha fia I le nei aso, wha e kale a whai o te tō laulau ina atu o tau suafa. Wha mole mole I a tu lai mai luma nei. If I call out your name, please come forward. O Sootanga Pranta Osa. Jaylene Vauita Ilalio. Ana Filomena Ma Longoleo. Deyanara Ali Iayao. Dora Meritiana Ali Itayao. Jersey Ilalio. Anelia Nia Maluia. Dylan Davis Siofile Ali Itayao. Ya, Maletaule Alea, Maika Jose Longoleo. Lau sunga il toina, lava malfalo alo, tuina tuai, alo mafanau, we wafa, wa oina, tulanga ole ausa ili, ia wale fapa ia ina, male fa o fia ile ainga ole atua, male fa alo al tele. Aftai tele lau sunga il faila tusi. Pulenga sila ane. O alo mafanau le kalesia au le pulenga. Wa se manatu masita ofi
e fia o fia I te tonu le tatu ainga. E le o tuk mamaina. O alo ma whanau le kale sia tupulanga la loboa. Ia to tele o ta ape masalalau. E whaftai le tua le whaasao. Whaftai le tua le malu pui puinga. O leo ia ile ni tae au mura na wha moe moe. Au le sauninga. O le au fia, o le wha o fia ina. O alo ma whanau I te tonu le tatu e kalesia. O no le suafa o le ali o Yesu le keriso. Ma e tusai mai unga fono. Le ngate o le tatu e kalesia. Ai lea ua whai ma wha mauninga. O le Pulega LA Saute le nei tae au. Ia o le a mātou talia ina o tau. Ina ia vea matutino o le mafutanga o le kalesia. Ai meise o lana Pulega. Le au pele. Ina ua papatiso ina o tau. Sa wha mau wha ilonga ina. Lo o tau au wai le nei ainga ma le nei au ainga o le tua. Ile malo o tau a vea mo na tangata. Au le nei lama sauninga. O tau ho o mai. E tau tino lo o tau wha tua I le tua. E ofo ina atu o tau la vaia ia te ia. Ia maosi le whengainga. E tusa mana wha manuianga. It gets real, my beloved children. There's no turning back. Your lives will be given to God. And make sure it stays with God. You have an extended family now who will be watching and guiding you guys. Under the lens of God. Aole no nofo nofo atu le mamalu o le Pulega. E aona o fasili atu. Ma o tau tali mai. Po o tau tali tonu ea. O Yesu le keriso. O lo o tau walii. Ma lo o tau whaola. Po o tau salamo ea. Mai a o tau anga sala. Ia ma whatua tua ia te ia. Na o ia lava. Po o tau fola mai ea le Pulega. Mai mato umba. La o tau stai. I le finangalo pa ia o le tua. A whai o lea. I o tau tali mai. Repeat after me. Ua whapea lava. O na mātou tau tino atu. Po o tau fola atu foi. O le au tau whatau nu umea uma e au na whai e tangata le kalesia. E awa I sauninga whaitele. Le tali suanga le ri. I le malefono le kalesia. O le au tau tau a anga foi. I le whaitau ina le tuspa ia. Le tatalo. Le whainga tauranga. Ma le au na atu inisi o tangata. A whai o lea. I o tau tali mai. Ua whapea lava. O na mātou tau tino atu. Sei tātou tatalo le Pulega e. Le tua mamana e. Le tamā o I le langi. O le na la vea I mai a te mātou na I le pule a le pōliuli. A le wa mai a I mātou I le mālo lo la valo pele o Yesu. O mātou whaftai atu I la wafio. A wasa e le tau fia lo wanga le lei. Mai I au na nei. A sa e foa I ate I la tau le loa whakeriso. O le mātou ali I whaola. Sa e wala au ina foi le whatau wha. Ina ia lātou o sia le whengainga whatasi ma oe. Ta mā o alo ma whanau ia. E te pule sa o loto ai. Hai leo o talia e lau Pulega. Ma lau e kalesia. Whao ngā. O whealo ta lolo iai lo finangalo. Whao ngā. A Yesula ia pēr lo lātou pōngisa. E lo lava mālama lama. E ala ia Yesu le keriso. Vi ia masanga whaftai oe. A wale whato teleina. O lau ainga. E pēr na moli mawina I tai au. Ia I lau o fio le vinga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei masu uma se I hoi le whaavawahu.
whaavau lava amene. Wala watu lau whainga luenga, taito, Tyrell, Moasau, walawa i o tau aho, whai masui o le ekalesia, ai mesi o le mamalu o le tātou pulenga, a wale tali e ina o i lātou, i e whao fia i te tonu le mafutanga, a le whanau o le tua. Malu e pulenga tu whatasi o tau aho, tātou patipatia le alofa malanga le o le tua, a wale whalau tele ia man whatou tele ina, o lana whanau. Malula inga ti akono sumaya ia wale leo ina le tautua ina le sakalameta le lau aipa ia o le tātua tua. O le sauninga o le sakalamete pa ia o le whamantunga. Whanau ia le tua, na whalata lata mai le lau ai o le tātou o li i whaola. O so pe leo no le li. Whafonga mai ai upo le whatununga o le taisuanga o le tātou o li i o Jesu Kirisa. Pe ona maua mai le apostolo Paulo. O au foi, na o maua mai le li i le mea no utu ina atu ia te oto. Wa o le lava po ia falata ina ile li o Yesu. Wa ia tango ile areto. Wa ia faftai. Ona tofi ile ma fai atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi masuia o to. Ia o to fai le nei mea ma fa mantunga ia te. Wa ia fa pe foi le ipu ina wa uma na lato ai. O whape atu le ipule nei o le whera inga fau lea i lo toto. Ia o tō whaia le nei mea ma whaamantunga ia tea. Ia aso oma e tau te wheinu ai. A wā o aso oma e tau te aai ai le nei a reto, ma wheinu le nei ipu. Tau te whailoa atu ai le maliu o Yesu, se ia toi a whio mai o ia. Whamei wa uma, ona ia whetalai atu ia upu i lana uso. Ona ia whawhetai atu ai lea i lo tamaa. O le talo le areto, o le talo whaftai. O le asaunia le fionga te akonta i tai o tātou pulenga, le fionga ia asi o folasa, a li i tai au. O le talo whaftai mo le weina. O le asaunia le fionga te akono ia tau la papa korea. O le tātou ifo matano. O mātou te māpa i ai, Maore whaamavau, e lia while mū. E paia lama lau le whio. O mātou atu whatasi ruma lau whio lo mātou tua. I atu le viinga ma le whaafitai. Wau e te tana le whaitutoa o le lofa. A fsia ai no nuku mlau kulema.
le nei tai au mata mo pio e saunia. Tino lo walo tele Yesu Kristo. Sa mo momo ono I mātou. O lo walo whaere mawai te li tula fui. Mātou te whātai o ele tua. Mātou te lia, te a reto. Tino lo mātou li whaona sa mo momo ono I mātou. E mo mole atu lo mātou a nganga whātai te. Ono lo walo whaere mawai mo I mātou. Whātai, whātai, whātai tele lo mātou. Le atua lo mātou ta māpai ai. Ma Yesu Keristo lo mātou ali ia o le wha mātou whāmatasi. E sili ese lo walofai le de tai au lo mātou tua. E taulanga sa e o foina mo I mātou umara o whanau. Whāwhitai ai le atua le de tai au fō. Ala whai lau pūlena mātou poto mai lo māumai. E si whātasi atu le mātou taulanga I lau fu. Ai e mawhai o le mātou whātusa susaina. I le taulanga siri na e sauni. Mo wola sa o foina mo atu toa. Ina ia wola o mātou tamata le atu toa. Le li iero mātou tamata. Whātasi mai ma mafuta mai o lo wanganga pa ia I le whātanga. Saunia le nei pulenga e talia lo whātusa pai. Lo toto sa whamalingi inga I lungo le sa tau. Ina ia hola o mātou tangata whātau wā mare le ato. O mātou te talo I luma o la o fio mani a ngana whamaola. A mātou sa aune talia lo toto pai. Ia talia mani a ngana le whātai. Talia ngana lo to maola. Ai mātou mana tu ai pēr whāutasi nei pai. Mo I mātou lau whanau le ato. O le mātou te taro lea le ie. Alofa whapaia mai. Le neisani pātasi ai mo mātou tana. Yo lava suapa Yesu o mātou vole mātou taro. Amen. O lea lava pōna whaalato I nai le ri o Yesu. Na ia tango ai lea. O ia whaafitai e peo na tātou whaafitai e ni. O na ia tof. I nā tango ia I nā ai. O lo tino le nei wa tofi whai masui o oto. Ia oto whaia le nei mea ma whaamantunga. O ia whapea foi le ipuna o O ia whapea tō le ipu le o le whenga fōre I loto. Ia o tō whaia le nei mea whaamantunga ia tia. Ia so onga tō te whinu wai. Tūlai me. A tau au ina le tino o tātou wali I whamolmole tā ofise I o tātou talia whātasi. Ai o la tātou pese whātasi le pese fast fulu. Fast fulu le pese o la tātou pese ai.
Pulega LA Saute. Ina tango ia ai. O le tino le nei o lo tātou wali I whaola. Ua tofi masui o to. Ia o tō whaia le nei mea ma wha mantunga ia te ia. Ia so uma tātou te ai ai. Tau ma mawhaia ma le nganga whaafitai. O au ina le so le totol tātou wari whamul mole, ta ofisi o tātou talia whātasi. O la tātou pese whātasi le pese se lau nuas ful matolu. Se lau nuas ful matolu le pese o la tātou se.
Le pule nei o le whenga inga whaule i le toto lo tātou o I whaola Jesu ki riso. Whamalingina o no le whamangaloina o tātou ang sala. Tai miuma tātou te whenua I tātou te mana tuai lo tātou o I whaola. E pa ia o le pulenga, e o le saute ma le mamalu le tātou whapotuputonga. I nā whenu ia iai mo lo tātou o nganga whaafitai. Tātou tātou. Tai tere te ma. Tātou tālu. O le file mu fo I mai le tua, o lo si lava I mea uma manatu iai. Leo leo inai o tātou mawhauwhau, I le poto ma le mawhauwhau o le atua. Lo na alo Yesu ke viso lo tātou oli. I le male manuia o le atua si ese, le tamaa ma le alo ma le nganga pa ia. Ia te o tōpia lava ia so uma I le au noa. Amen.
Nofo ma whaalongolongo. O alo whaiva le pulenga i le neitai au a wā le whainga taulanga. Manino, mātungo fie, ma whaamaliaina, le taulanga tupe pe ona saunia whaafutai le pulenga. Le liwane foi, pespesenga ma viinga pe ona tātu taulangi ina le tua. Sulaina lo nā lofa le whaatua oia. E ala le saunia ma le tāpena ina le lei o le whaamoe moe. Ia a inga o au whaipese te tasi. Hai sau male la unga o le tātu tai au. Le whaamoe moe e pe ona ia sau noina o la au le asa ina le. Le o ngā samitele pe ona tapena le sunga ia moa sau. But there was something that stood out. I la whaalongo le na sau no mai ai le sunga le whengainga. Mai o le whai mea sili mo le tua. Le whai mea sili mo le tua. Giving your best for God. Tele ia tu ai ngā whoa i le ua iei nei. Tele ia tu ai ngā giving and tithings. E whaatino ai le whainga taulanga o le ua te oto ai nei le lalo langi ai mese le eklesia le tua. Le na sau no aina le sunga le tofi. Le tātou whai launga for mai. Others give with the expectations of compensation. Ele longo mali, but it's very true. Olo a afia I fo I tātou uma, ma le lalolangi. The only reason why we give with the expectation that we're going to get something back. Ia ale toi maua mai, oh, kaukai. Te iawa, enemy vaenga na. Here is vaenga, we give, compulsion giving. We don't know why we give, but we're forced to give. For my little mama, tina, no one fine. A my little lima se fail tau lang. Ele mana malama. So they're forced to give. Out of the city, o mo wai tau lang. E mo wai tau lang. Ile compulsion giving. Sau noanga. Le sunga le whengainga. Whai sili mo le tua. I believe we need to revisit the basis of giving. Why do we even give at all? E se ia le tau le mafuanga e aona tātou whaitaulanga mafua ia I le tua. I think o inale a mata I le whaamoe moe. A whai ele whaamalia ina lo whinangalo, ma lo loto ma le taola, I le mea sili wa whai ele tua, e ala ia Yesu Kiriso, mo oe maha. Ele ma whai na whai le taulanga. It's our reaction, our response to the greatest gift of all. That's why we give, people. We don't give because of the numbers. But we give of that life that was hanging on that cross. A tātou mana malama I le mafuanga e whatu ai le taulanga ma tātou whoa I ai mo le tua ma le ngā ruenga. E se ia lo na whaingo fie. E peo se vai tawhi le sua mai o le whainga taulanga. Tāna hai a kaino ma apelu le nāua o tau si le fia. Sa u whaalongo au wholau. Le sunga ia moa sa. One was accepted, given the favor, the other ia talo fai. No fua oi malautani. Which side of the story are you at when you give to God? Are you giving just whatever you reach and grab forth? Aveloi le tua. But are you giving the best? E pe ona tau fai ai apelu. I think we give God what's left of the distribution of our funds instead of giving Him what's right, the first fruits of our labor. Ale langona, ale whaamalia ina lo whinangalo ma le taula, I le taulanga sili ese o le tua, e le mawhaiune e whoai, e le mū le tātaulanga. Ai wau whaalongo I le manino I le nei tai au. To oto whai numera.
Ai le ua iai lona whapoponga i e le tua le viinga. O lo wanganga whaaftahi. Le mamalu e le pulenga. Le mea nā tia e mai ai le whainga taulanga le nei tausanga. O tō a mai a lava ma le loto wa whaamali eina. I le pule whasoifua le tua e ala i a Kiriso Yesu. Pulenga e le saute ma lo whai taulanga. Tari tonu o le maali e fo i le sila le tua. Le tausanga ua mawai, fo mai e 5 se fulu ma le ono taunuanga le whailau tusi. O lona tu au whainga. Le nei tausanga, because of God and God alone, ma le whaamalia ina lo tau whina ngalo, mo le tā wha moe moe, i le taulanga sili a le tua. O le ua maua e le tu au whainga ono se fulu lua afe, 5 se lahu. And then we put it together with the beautiful and angelic voices. USC, thank you. Whaaftai tele a wāra taulanga pese. E le tau selu atu pe whaavivi atu. Yeah, because I believe Faiga, because Faiga was with us too. You know, I think it's what Faiga got here. No, you guys are awesome. Let's give a big round of applause for Texas. Malo Texas lau sunga masau male au fai pese. Yeah, next year, yeah, ele toi mata tatou le TV. Au le au mai malanga mai Texas. Fort Kovosa. Pesa o lensa ongali. Yeah. Ai whaaftai. Whaaftai lau sunga Yeremia. Male mamalu le tatou e kalesia e le UCC. Ai su mai male tina. Me sei for tatou tina matua. Ia, wa lava lea. LAUCC lea. Vesi, whaaftai. I lo le tu la foina. O le tamama le tinao le ngaluenga. Ia anga le leile tu o ma whaamanuia i le nai tu o le tātu pulenga. Etena fau, ia o tātou lava i o le tautua. Au auna i le tua i so seana. Ai mesi o le pulenga o le ua whaamatua i ati oe. Pulega LA Saute, ia sanga whaamanuia le tua i le tātou whainga taulanga mo le nei tausanga. A maea le pese o saunia le tātou au whai pese o le telefon. Ia, ona maua leo le avanoa le whafonga, le pulenga, le fionga, ti a kono taitai. Ia li itai eo asio le folasa. Ia ma whaasoro solo ane le tātou folanga o le asau no ai le tātou whailau tusi. Ia ana mawai leo le avanoa le nei e kalesia. Se i tau mawhai atu ai sa mātou tala. Ai, ole vi inga i le tua o saunia le au whai pese.
God is good. All the time. Lewa. Whaafofonga le fia. Ila ulupe whalele. Lupe whalele lele. Pulenga. Fou le whalongo. Ma le whaafonga. Ia, whamayo. Ka vaso po ele ka unga le mebe ka ku e mali le nga le ku me fo ole ku me sili e ui ai fo le so le ole uso ai ka alo ka mous uma ku le ua sa se lupe au sia unga ko e falele ma whaangingia. Awala ulupe whalelelele sa whai mapau o le kala lei. Lele ska iaile whamoe moe le nge yasu. Kangu leo whafonga sa moa. Ia e mese le paia le pulenga ni mga paia. E langa wong kofi. E le koe ka puila ma manu le li. Leo mai o puia le sunga ko inga ma le paia leo whai ngā wenga. Pa mai ole sunga le whenga ingale. Ma loa mai luang, kulou ngau. Wa mai ole kumu kas, ya Samoa. Ya le kioa, a pese le kamalongi yasu. Ka kongo whafonga le li, i le kaulanga sikia. Ya wale, lo lima mafola. Ya ke ngange vi inga le kua penga iai. E whainga meo le nge yasu. Ka wanga whailo se nganga. O le whaafkai. Lau sunga le ko inga. Ma le malu le ngufa whawhengainga. Ia wale whamoe moe. Leo ai mangu. Ele whaingo whiele lau lau lea. Aru kauranga nga whaia le li i mo ema. Esa, tau sami ai le paia le pulenga le ngeasu. Ku mau le kua no lava vi inga. Ngei maso umai o le whavavau lava. Moli le ngang whaafkai le paia e kāle sio le pulenga. Au mau mai ia whakaungu le whamoe moe. Whamalo ka penga ia o whaipesi sunga i whawhengainga mai e kāle sia kai kasi. Leo kau ka ku mori mawinga le nge asu. Moli ngang whaafkai sa mō pok. Ki ngangi foile, whafonga mai lunga pēo lea. Kia warka ko ka puinga si kia le kua le nge asu. Ma lo whaafkai. Anga le leile kua. Sunga i whawhengainga mga whae kalisi. Nisi foi o le mwhaiunga au mai. Meso ka ko uso i Texas. Ma ele UCC. Ia evi ia langa leo le kua. Leo o mwhai o nga ko mafuka. I le nge asu i le alofa o le kua. Leile kua lau sunga le toina. Ia ma le tina o le pulenga. Ke luao, o fionga le kei fongo. Le makanga luenga. Ia e mese o ka ko pulenga. Anga leile kua le paia lau lau afongo. Mese le ngufa whawhengainga le malu ka ko mafukanga le nge asu. Wha umangisi a ka ko kala. Ia ka ko mafukanga i while le hoa. Ia manguia le nge asu mlongo whamoe moe manguia sa moa. Whafukai. Aftaile, fionga le tia kontaitai o le tātou pulenga. Ia, tu sai o whamanuianga. Mō le au whaingaluenga le suatu le toina. Ia maise le nofo a whawhengainga. Manuia le atua e lau a fionga le tia kontaitai. Manuia le atua i au whaiva mautofinga. Ia wale. Whenga iai ma le tātou pulenga. O nai a tātou folfolanga, whamolmole mo e kalesia taitasi. Etena fou, o tai aula au tau ta'alonga. Sa ilinga manuia o tai aula tau pinko i le afiafi, ia whamolmole whamalo losi mai. Whamalo losi mai, ia mol tau special a tai au. E whai au tau pese i le afiafi o le asolua,
Aso lulu, whaia le tau a onga tuspa ia, whaia pese i le asto nai taimi masani, ia maisi o le fono te talo, le asto nai i le itu lai valu i le tae au, whailua mai le tamato ina, le tau whaafowina, le asa o mua mua, ta pena mai ai le maftanga tama. Maftanga tama, ia o utou o le a ta pena ina, le whaafowina. Le aini folfolanga i le kalesia i Fort Kavaso, ia salo lai o lo whaia le sunga i le awao i le lato sauninga. O le kalesia i LAUCC, whailua mai le sunga i le whengainga, whaamanatu atu, maftanga tina, la o tau fono tatalo, whaia i le tu lai valu i le tai au. Ia mai se foi, o le tau whaafowina, ia i le asa o mua mua e whaia pe a mae al sauninga. O tātou USC, ia, malolo pese il vaiaso, se vanga nale asto nai, ia toa tātou toi wheloa i aile au whai pese. O le fono talo al tātou au leo leo, asto nai le Tofaeono il tae au, whamolmole. O le aso a tae au, ia, le e whaatino aile, PGA Tour, alalangi. Ia, tātou USC whaamolmole tau tuanal tātou whaamoemoe le aso a tae au. Ia ina ia tā leono, ia le vai tā leono malfitu, ua taun tātou iai umaile. I le malai o whaangatama. Whaatasi ai ma le sene, e whaia le sene a tina e ol maftanga ti a konom tamae, whaatau nuu PGA Tour, ia ai o mail maftanga tina ti a konom al maftanga tina ma whanau, ia e whaatau nuu tātou sene, o tae au i leitu lae se fulu. Leitu lae se fulu, whaia il tātou sene. Sunday school in Autalavou, we have our luau practice tomorrow at 4:30 in the evening. Luau practice. Whaamolmole tomorrow at 4:30 le fiafi tātou luau. Maftanga tina, Tuesday le asolua, 5 i le fitu o la outou Bible study. Maftanga tina Bible study le fiafi o le asolua, le itu la 5 o le itu la fitu. Sunday school, ia o outou le whaia le tātou whaafowina i le asa o mua. Sunday school whaafowina, ia mo le asa o lo lumanai. Ia pau ia nai whaamanatu a whaia inis polfolang, ia o le awhelongo ai, whaia o le au whainga luenga, ia ma e kalesia, e tu sai o ngā solonga o le vaiaso. Sau staimi sau noal tama, tātou tama, tunga le to ina, tu sai o le nei aso le whainga taulanga le tātou pulenga, mai se o taulanga pese. O le upu le atu nuu e whaatatau le loto wa whaamalia ina. Hei upu e masani ei o tau whailaunga. Ua malia le whaatolo tolonga tama, ua malia le papa whaamalia ngata, ua malia le papa i ngala, ua malia le tā i tō iwa. Ua malia le whanga i fōa, ai malia o le awa le tama loa. O loa o tō walofa, o la o tō whaai, o la o tō taulanga ofo. E whaka asa, o le ala tō talia whaatua ele. O lau whaea le suatu o le tamato ina maltina. O lau whaea ia o tō tama matina ia le ngā luenga. Sisila le atua. E le hai a, le hai lava, se afu e mau. O le tatalo nā le tuatu o le toina, tatalo nā tairao, tatalo nā muasau, o le tatalo fo i nā le whaatau waa le tuatu. Mea wau tō fohai. Mea wau tō wha mau. Ona o le atua malana ngā luenga. O le atua e nā te toe wha tutu muina. Lo tō whea ngai ei ma ngā luenga. Pō ma le au, te vevela ma le malulu. Le atua anga le lei, tausi lo tō soifua. Whai ua mātou upo e whaapea, pulenga, o la au tō pule lea. Whaafitai whaaya ea. Nā lo whai mea sidi mo ngā luenga.
I lo wava, ma lo wha alo al tele, wha aftai. I love LA Saute Pulega. Ya, ole ali toi te lese leo na ua sauno atu ni sunga kia konkainga, kia konkaikai Pulega. Ale ala le kulai. Ok, ave iau masuiri. Suako sunga toina ma le mamalu e kare siwa le kenfou. E kere saunginga. Ia awhiangi le whalo le kalesia. A wā fwese whaifua o saungiri. Ma malu le kalesia e meisi le suako le sunga ko inga ma le whalikua. Ia whapea fwese sa mo pokpok. Ia kako wai ko ngā inga. Ia mai er kako saunginga. Ia mala wawa kau wai whaftai. Tano. Ele uma le fia pepese, whaaftai, ma le fia vivi I laua fio. Na mātu o mai le tua se isulaina lo wanga le nei ala le whainga taulanga, a o se tāpua inga molia. Au noa ma le anganga mafuta o laua fio, e le tau laulo na wha moe moe. Ai peitai, I hana e a fio le tua, ne e lima taitaina le wha moe moe. Le tua o lau taulanga le nā. Wa ofo I nātu le nei pulenga whatau waa. A wale wha lau te leina. O le tala le lei o lau a fio ia sa moa me le lalo langi a toa. O le a mātou whaia se malo longa le li e. Ma futa wha le whanau o le tua. A anga le lei lau a fio le tua. Ai meisi o toenga malu manga o le nei aso mo lo nā fiafi. O le mātou tatalo le nei vai Aso Sa Me a mātalia. Ta ma, au nei tu ula fo ia I mātou. A ia mafutaina pēa I mātou ma lau whana uma I le lalo langi atoa. I le manuia o lau a fio le tua le tama. A o le alofo Iesu ke viso le mātou whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lau lava ngang pa ia. Nei māso uma se yo o I le whavavau. Whavavau lava. Amene. A mole, tia kono se whaitawina le tātou whoa I lea, mole, nei luma nei.